Ok, nyob zoo na. Ib tso kuv no yog uas hnub no kuv tab tom uas npaj tau ib xev tshuaj ntawm no, kuv yog tshuaj kho kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug. Kuv yuav xa mus rau sab Nyab Laj teb na. Leej twg muaj npa ham rau ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug tis tau tus kab mob sib kis no yog uas yog kas cees kis vas mob uas xav tau cov tshuaj kom kho zoo tu qab pab kom koj tus mob zoo, tsis siv sij hawm ntev, zoo lawm zoo tu qab tsuav rau koj poob nyiaj ntau, ces koj xam maj tib toj tuaj rau kuv tau na. Kuv muaj tshuaj yuav pab tau rau koj zoo tu qab. Xws li cov mob uas nej mus kiv tau nej hnov tau tias tsuag tsuag leeg los yog noj cov nqaij lam laim muab qab nkag, koob nplho ib teg rau ib teg rau no, los mus rau uas ua paug txoov pob los cov paug daj paug nrog tsis ntxhiab tsis phem, tso zis hnov kub hnov ntxais. Xav tau tshuaj zoo kho kom koj tus mob zoo tu qab nrho ces koj xam maj tib toj tuaj rau kuv tau, kuv xa rau kuv tau na. Kuv yog ib tug kuv kho kho cov kab mob sib kis ntawm no los coob leej coob tus, zoo los coob coob kawg nkaus li. Yog li ntawd xav tau tshuaj zoo tiag tiag tib toj tuaj rau kuv tau, kho lawm yuav tsum rau koj nkim sij hawm zoo lawm zoo tau tu qab nrho na. Yog li ntawd ces los ntsib rau txhua leej txhua tus no, cov tshuaj no yog npaj xa mus rau sab Nyab Laj teb na. Yog los ntsib txhua leej txhua tus li no yog, sawv daws nyob zoo.